Kwento-kwento ya aura el posible implementación del liquor ban desde a la una del madrugada na entero nación y el posible curfew hour ng mga menor de edad desde a las 10 del noche. Este después que publica con este el portavoz del presidente-elect Rodrigo Duterte del ayer. Este parte a según del mecanismo para implementar si Duterte con el su promesa que limpia con el droga y crimen na nación adentro lang del 3 para 6 meses que manada del mga vivientes sa ciudad ta conforma también. Na entrevista con el oficial encargado del Zamboanga City Police Office, Police Superintendent Luisito Magnaye. Eli habla que sila preparao nako sa mandato del presidente kanila. Kendo este el asumía como siguiente presidente na otro mes que viene. Ang sabihin natin whoever wins sa new elected president, eh, doon kami magrarally sa kanya. And we will follow itong ating presidente. Yun na kasi ang mandate ng ating kapulisan and to include ating military. Takre asigun el PNP que el cosa manda implementa si Duterte amo el sige siyempre na ley, siendo este un abogado que sabe con el ley y hindi para asilang miedo con el mga civilian. We will only follow, sabihin natin yung mga papatupad. And we are anticipating na yung mga ipapatupad ng ating uupong Pangulo, sabihin natin kung si Mayor Digong ang uupo, ay yung mga programa naman yan, eh, sabihin natin kahit pa paano eh, magiging pabor din. De más temprano, ya promete si Duterte que el mata ele con el mga persona envuelto ng negosyo de droga si él sale elegido presidente del nación. Precura también asegura él hace pasa otra vez con el death sentence para con el mga sospechado na drug trafficking y otro pa mga heinous crimes. Albert Luna, Dateline Zamboanga.